Hopi hende na Aruba awor aki ku ta sufri di epilepsia, diferente malesa, kanser, etc. Nan ta pidi e remedi alternativa aki di cannabis. No? Tin paisnan inclusive cu ta bay over pa scrap hopi di e remedinan farmaceutico cu tin tur soort di bijwerkingen, side effects, maligno pa bo organismo, nan ta bay over pa elimina esey y pone cannabis medicinal na su lugar. Y lo save Miyones di florin pa e pais ei, pasobra nos tur sa ku e remedinan farmaseutiko ta sina, sina karu, mientras ku esaki ta algu ku naturalesa a duna nos, un remedi ku naturalesa a duna nos, ta un remedi di tera e ta. Un desaroyo mundial ku a deskubrí ku e remedi aki realmente pa hopi aña a wòrdu, bo por bisa, satanisá. como algo malo. Y awor aki nos ta descubriendo lo contrario. E ta yuda den pa asina hopi enfermedadnan. Casi pa, por ehempel, pa epilepsia casi ta e unico remedi cu realmente por yuda pa esey. Multiple sclerosis tambe ta otro di e enfermedadnan ey cu por wordo trata di un manera excelente cu e remedi aki. Awor ki na Union Europeo tin mas di 50 miyon ku ta usa e CBD oil. Asina i e merkado ta sigui krese. Awor, esei ta e parti ku ta wòrdu presentá komo medisinal, pero e CBD ei bo no por haye sin e THC. Anto mi ta mira awor aki tin un kampaña kontra e THC, komo si fuera esei ta hasi hendenan hai, esei lo ta rekreashonal, pero e CBD no por sin e THC. Bo wak den tur e CBD oilnan, e remedi aki den e su komponente di CBD ku THC ku e por yuda pa hopi enfermedat. Awor ki nos gobièrnu pasobra ta parti di akuerdo di gobernashon ku e legalisashon di cannabis medisinal ta ya pronto lo bai keda anunsiá ku e CBD oil ta keda aseptá komo suplemento ku lo bo por kumpra i haya na diferente lugarnan. Un produkto ta un produkto safe ku solamente ta available na sierto lugarnan i pa riba 18 aña i unda bo ta eduká bo pueblo riba tur kiko e ta nifiká, asina bo ta protehá nos muchanan i hóbennan. Esaki ta E Arubiano, bo website.